Hmaisabik ah tikcu le caan ṭha remcang zet tuini vek in tuahsak ih kan nunnak in kilkhawitu Pathian hmin sunglawi thangṭhat in um seh. Tu hi lungawi thusim hi ka thiam lo zet ih, ziangkha si le thiam lo cingten lungawi thusim ka duh ih, hmaisabik ah Pathian hnenah ziangkim lungawinak um sehla, ei tuiṭum ah nau le te crusade follow up ding hrangah in run sawm ih, i theihtawp in innsang thlacamnak thawn kan rak mang ih, hiti vekin in run sawmnak parah kan lungawi ngaingai. I a ni kha, a ni hmaisa tuahmi kha remcang lo in ti khan kan vun ṭhin ih, i keimah hrangah cun ṭhin bet khal sehla cu a poi ka ti lo zet ih, ziangahtile timtuahnak caan kha ka ngah deuh deuh ih, i ca tampi ka siar phah ih cule khatin keimah lam khalah Pathian thu lamah ka ṭhanso phah ih, i tu vekin tikcu le caan lungawi tein kan hmang thei hi kawhhran nan remruahmi parah ka lungawi ngaingai ti kha lungawi thu ka sim duh. I cule hitawkah church pastor sia te innsungsang khal seh lungawi thu ka sim duh ih, sia kan church pastor hi Malaysia lam sin rak thei aw cia kan si ih, i tuisun ni tiang a ṭongmi ka theihhngilh lo le hmun dang ih ka sermon khalah ka telh ṭheu ringringmi cu amah siapa hnenah hin ka sim dah lo ih, cumi cu ziang a si ti si len Malaysia Penang ih kan um lai ah khin tlangval rual hlir kan si ih, cucu kanmahte kan rak thei awk lomi cu Pathian thu kha hnihsuaksainak ah kan rak hmang ṭheu ih, khakha a rak ṭha lo zet ti kha kan thei awk lo ih, cucu hi siapa hin, "Nannih hi nan umdan a dik lo, hi vekin Pathian thu hnihsuaksainak ah hmang hlah uh," in ti. Pathian thu i duhsaknak si lo sehla cu hi vekin in sim ngam lo ding ti hi kham in hin tuisun ni tiang hi ka thinlung ah hin a nung ringring. Pathian thu hi hi vek ih hnihsuaksainak ih hman lo ding hi a va rak thupi ve ka ti ih, i khami kha tuisun ni tiang siapa ka hmuh piang hin i ka vun mang ringring ih, cun voikhat tla khi biakinn ah khin ka lut ṭheu ih, hna remcaan lo maw, innsang harsatnak ti vek tete kan ton tla le biakinn sungah khin ka lut ṭheu ih Pathian hnenah ka kun ṭheu. Cumi cu voikhat cu siapa kha biakinn sungah a rak um ih, cu zohman le in theihter lo. Cu a hmin in kawhhran lam hruaitu kan si nain zohman in theihter lo khan pulpit ah khan mitsen nawn khan ka hmu ih ka lau nawn. Hihi damlai thla kan timi vek te kha si pei maw ka ti. Asinain siapa kha le zohman biak kha a duh lo cu kha si khan, ziangkha si le rawl ul thlacam in Pathian a buan a si ding, keimah bangin harsatnak tla nei cia si thei si lo le program a nei si ding ka ti. Ka mitthlam ah tutiang kha um ringring ih, a leh hnu a run rel hnu lawngah khan khami kha damlai thla si lo ti kha ka vun thei leh sal ih, Pathian thu ah keimah i challenge zet a, kei cu ka harsat tan cet lawng Pathian ka pan ih, kha tlukin mi in Pathian an rak pan ti khi ka hmuh tikah thazaang in pe zet. Tuiṭum khalah i church pastor te innsungsang ihsin siseh, deacon pawl nan zaten siseh, nubu pawl cangvaih dan le mino pawl nan cangvaih dan ka zoh tikah nanmah hnen ihsin tampi ka zir. I voi tampi cu keimahte ka rak thei awk lomi khi a rak tampi, cumi cu i Pathian i duh lo zawng maw? I cumi cu tuiṭum ah hin i nan nungdan tete, nan umdan pawl ka zoh ihsi in keimah hi Pathian hmaika ah hin ka tangdor lo nasa timi khi ka fiang aw zet. I cu sin pakhat le pakhat tha le zaang pek awk hi a ṭul zia ta khi tampi ka ra zir ngah ih, i tuiṭum ah i cumi cu ka lungawi ngaingai ti kha lungawi thu ka sim duh ih, kan mino te pawl, nau le pawl Pathian thu kan zir aw ih, ka tuisun hi cun ka thawpi ka suah vuarvo thlang ding tiah ka ruat nain ka siaherhnak a na deuh deuh ih, an theih lo tinak si lo, Pathian thu an theih tuk tikah khin ka timtuah awk mi kha fiang pupo in an thei thei, ka lung a awi zet. I hmun hrekkhat ka zirnak ah khin ka timtuahmi ve an theih lo ih Baibal thu ka simmi kha an fiang theinak ding hrangah Baibal thu ka la ih, cumi tahṭhimnak thu kha an theih lo lala le ka bek lala ih, kha ti khan ka bek vivo tikah khin sim fiang aw thei lo in ka her kual cimco ih um ih, i tuiṭum ah cun fale te Pathian thu an theih zia ka hmuh tikah ka diriam zet ih, khi hnak ih thuk sin hman rak timtuah sehla cu an thei ban ding si nan timi tiang ka thinlung a um. Culen i music kan zir awkmi kha zaangfahten i mino hruaitu i Salai Piangte khan follow up rak tuah hramhram awla Bawite le Samuel le Zite kha cu an thiam mei ding. I khi pawl ka ngansak thluh ih khami pawl kha i an zuam ahcun tuhnu zarh khat zarh hnih ah praise and worship hlan lo tumsak thei mei ding. I khami dinhmun kha an si ih timi kha kawhhran ah lungawi thu ka sim duh ih culen hitawkah tuisun ah hinah Pa Thang siseh, Nu Kim tla in rak khawmpi ih, rawl ei tla in sawm, Cuihsin a in duat, in duhdawt ih kan parih duhdawtnak, ka parih duhdawtnak an langtermi hi Pathian an ṭihzahnak a si ti ka hmu ih, rawl ei in sawm lawng si loin in rak khawmpi hi ka lungawi hleicenak a si. Rawl ei kan lo sawm timi hnakin kan lo khawmpi ti hi kei cu ka hna ah a thlum ringring. I member pawl ka rak sim ṭheumi cu ziang si ti si len, i maw, mawi zenzi te mall sung ih ka lo hmuh hnakin hnaṭuannak thuamhnaw thawn biakinn sung ka lo hmuh khan an mawi deuh ka ti ṭheu. Cucu hnihsuak capo vek a si nain thungai khi a si. Tuihsun ah hiti vekin an rak khawmpi ka lungawi zet cun member zaten, tuihsun ah minung hi zet hmai thu ka sim lonak tla hi a rei phah zet. Kan umnak khi minung kan mal nain ziang kha si le, Babel lungdawl ih kuaimi kha kan co deuh si ke, kan ṭhen dar aw thluh ih, Laimi khi hlenghleng um khi fatak tete kan ṭhen awk tikah minung malte hmai thusim deuh kha si tlangpi ih, tuihsun hi minung hi zet hmai thuthang ṭha ka sim ngah tla hi ka diriam. Hmun dangdang in nan mawṭaw mawngnak tla a hla zet ih, nan khua hi ka zoh ih khuapi a si tikah mawṭaw mawng tla a ol lo zet ding. Mawṭaw in san ih tuiṭum in rak duat zia hi ka hmu ih, voi hnih khat cu hi Donald Trump hnakin ka lal deuh si lo maw ka ti ih, asinain ka ralring phah nawn ih, mawṭaw zivek tla in rak sangsak hi ka thinlung ah ka phuhrung aw, a nuam lo zet, ka phu lo tukin ka hmu ih, asinain ziang khal e, kawhhran in nan thluasuah donnak ding si hram seh ti kha kan innsungsang khalah thlacam kan lo mang peh ding timi kha si sehla, lungawi thusim ka thiam lo ih, atu ihsun a ra suaktu nan zate khal pumpak in nan kut ka lo kai man lo, lungawi thu ka lo sim man lo nain Pathian nan duhdawtnak ih hitawk hmun nan ra suak khawm hi ka lungawi, Pathian khal in a lo hmu, a lo thei ti kha lungawi thu ka vun sim ta duh sehla, hrelhmi tete um a si le, ziang kha si le, a molce deuh si tiin in rak ruatsak hram uhla ti kha zangfah ka lo dil hmaisa duh ih, ziang khal le tuihsun hi kan khar ding ni a si ih, ka sermon punghman hi minute 30 in 35 karlak hi si ṭheu nain tuihsun cu, tu lo bak hi ka sermon tla nan ngai nawn lo tla si pang a ti. Culen, crusade program vekin in rak ruatsak hramhram uhla. Culen, kan rualpa pakhat kha mawṭaw ri ih ziangtin sawn a rit ti. Ka mawṭaw to man a khung tuk ruangah si ka rit a ti. Cubangin nan ratnak a hla tuk ruangah rei lo te lawng Pathian thu ngai ih kir sal ding kha cu nan pam hmai tuk. Nan ratnak hla thawn cinat ding rori in, ka sim tumi, Pentecost ni le a rak si ngelcel thawn tu ni hi ziang kha si le Pentecost ni Thlarau Thianghlim rung thlen ni lam ti thawn pehpar in, thuthang ṭha simnak kan nei ding ih, PowerPoint hi zangfah tein in tuahsak thei pei maw aw? Tuan tein ka rak lo sim cia lo ih Bible ka siar ding ka siar sungah zangfah tein in tawlrel sak thei le, cule kan sermon kha a rei lo ke, a ranglam in kan feh sawn mai ke ti. Pathian thu thianghlim siarnak kan nei hmaisa ta ding aw. Kan siar ding hmaisa deuh hi John bung 14, cang 16 in cang 18 tiang kha kan siar hmaisa pei. John bung 14, Johan bung 14, cang 16 in cang 18 tiang ka siar hmaisa ding. Cule Pa ka ngen ding ih anih in nan hnenih kumkhua um dingah a dang bawmtu a run lo pe ding. Amah cu thutak thlarau a si. Amah cu leitlun mi pawl in an hmu lo ih an theih fawn lo ruangah amah cu leitlun mi pawl in an cohlang thei lo. Asinain amah cu nan hnenah a ceng ih nan sung khal ih a cen ding ruangah amah cu nan thei. A dang ka siar peh sal ding ih, dungthluntu bung 2 sung ih ta kan zate Pentecost Thlarau Thianghlim thlen thu kan siar pei. Dungthluntu bung 2 cang 1 ihsin cang 13 tiang tam deuh in ka siar ding. Pentecost ni a thlen tikah an zaten hmun khatah lungrual tein an um khawm. Cule hmakhatte ah van ihsin thlipi nasa zet hrang vek awn thawm a rung thleng ih an tokhawmnak inn a khat ṭheh. Cun meisa alh vek a simi a ṭhen awmi lei pawl cu an hnenah an lang ih mi pakhat par cio ah an ṭhum aw. Cule an zaten Thlarau Thianghlim in an khat ih Thlarau in ṭong phun dangdang ih ṭong theinak a pek vekin ṭong an thok. Cule vanrang hnuai ih miphun zakip lak ihsin a rami sakhuami Jew pawl Jerusalem ih an cen laifang a si. Cuih thawmvang an theih tikah mipi an ra khawm. A rami pawl in an ṭongmi cu anmai ṭong ciar ih ṭong in an theih ruangah an thin a buai. Cun cuih thil cangmi ruangah an zaten khuaruahhar le mangbang zetin an um ih pakhat le pakhat, "Zohhnik, a ṭong rerotu pawl hi Galilee mi an si thluh ko lo maw? Ziangtinso kanmai suahkeh ṭong cio ih kan theih? Kannih cu Parthian ram, Media ram, Elam ram le Mesopotamia ram ih um pawl, Judea ram le Kapadosia ram, Pontus ram le Asia ram, Frigia ram le Pamfilia ram, Izipt ram le Libia ram sung Sairin khua kiang ihsin a rami, Rom ihsin a rami Jew pawl le an biaknak sakhua ih lutmi pawl, Khirete tikulh ih le Arabia ram ih tla kan si. Pathian ih thilmak tuahmi an sim tikah kanmai ṭong cio in kan thei thei, tiah an ti aw. An zatein cuih cangmi ah an mang a bang zet ih an thin a buai. Pakhat le pakhat, "Hihi a sullam ziang a si pei?" tiah an ti aw. Cang 36nak ihsin 38 tiang ka kan sal ding. Curuangah Israel sungza hmuahhmuah in hihi fiangfai tein thei uh. Nan khenthatmi Jesuh kha Pathian in Lal le Khrih ah a tuah zo a si, tiah a ti. Mipi in cuih thu an theih tikah an thin a sun nasa tuk ih Piter le apostle dang pawl hnenah, "Pu le pawl, u le nau pawl, ziangso kan tuah ding?" tiah an ti. Cun Piter in an hnenah, "Nan sual pawl ngaidam a si theinak dingah nan lungthleng uh, cule nan zatein Jesuh Khrih hmin in baptisma co uh, cule Thlarau Thianghlim thilpek nan co ding." A thu thluasuah petu Pathian in kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa, tuihsun caan ah Pentecost ni lungawi tein in hmangter ih kan lungawi tuk. A thutiam ih rinum ringringtu Bawipa, nang cun Thlarau Thianghlim pek in tiammi in pe ih cucu Thlarau Thianghlim in kan sual in theihter ih thutak lamzin ah in hruai ih nitinte tluksetnak phunphun in hruaitu le sinak pakhat neimi Thlarau Thianghlim in pek ruangah kan lung a awi tuk. Tuihsun ah hi thu hmangin kan zatein thlarau rawl kan kil tlang ding ih, Bawipa, Thlarau Thianghlim nang kan hnenah rung cangvai awla kan nunnak ah a ṭulsamnak zawn cio kan sim kan phuan fuh theinak ding hrangah le Satan pai hnahnoknak pawl hmuahhmuah in khamsak ding khal na zaangfahnak kan lo dil. Na kut sungah kan tikcu le caan lo hlanin Jesuh hmin in thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Oh, file lo pek ṭul ti. Oh, sorry, hi tawk kha PowerPoint pawl ka hmang cia ih. Poi lo, hitin ka tawk mai ding. Oh, oh, oh. Siseh. A thawk tein ka rak lo sim lo ih keimah, sorry, keimah tipalh si. Hitin ka run sim lan zurzo mai ke. Oh, a si len. Mitute kan siarmi Pathian thu kha khami khan tampi a funkim zet, a felfai zet zo tiah ka ruat ih, ziang kha si le, ka sinak ka le vei pawl kha cu introduce kha ka tuah ciamco lem lo ih, milar pawl khi cu introduce ṭul lo ih, lar lo pawl hi thlennak piang ih introduce tuah ringring ṭul hi ka ning ve thlang ih, ziang kha si le ka Facebook le YouTube lamah khan in rak zoh mai uhla ti, mai sinak vun rel khi voi tampi cu ka cang sun lang hi ka lo sim dah lo ding cu. Cumi ruangah Thlarau Thianghlim reh tla kan rak siatter pang ke ih, cucu ka sim lonak a si ti kha ka run sim hmaisa aw le Pathian thu ah kan feh ding ih, Pentecost ni timi kha kan zate kan theihmi a si ih, Jesuh Khrih a thih hnuah, thawhsal hnuah leilung tlunah ni 40 le zan 40 a um lai. Asinain a thawhsal hnu ih leilung tlun ih a rung lang tikah cun a hlan vekin thamua thei, umtlang thei si nawn loin a duhnak ah a rung lang ih van ah a kai cingcing. Cu ṭheh hnuah ni 40 hnuah van ah a feh ih a tiamcia bangin dungthluntu pawl an zatein Jerusalem ah ra hngak uhla, keimah bawmtu ding, nanmah bawmtu ding, keimah aiawh ah ka run thlah ding a si, tiah a sim ih dungthluntu pawl cun thu awi zetin Jerusalem ah an rak hngak ti kha tawi zawngin kan theihmi a si ih, himi ni 10 sung hi a minung tampi cun Pentecost ni hi ni 50, Pentecost ti cu 50 tinak kha a si mai, thlaithar puai a ni 50nak tinak kha a si mai ih, ni 50 sung Thlarau Thianghlim thleng ding an hngak thei ruangah Thlarau Thianghlim an co a si ti ih simtu kan um ṭheu ih, ni 50 sung an hngak a si lo ih, Jesuh Khrih van a kai hnu ih ni 10 a si. Ni 10 hnuah khan Jesuh Khrih a rung ṭummi si ih, khai ni 10 sung te ah khan an tuahmi hi tunah Jesuh Khrih dungthluntu aiawh ih, Judah Iskariot aiawh ih an hrilmi hi Matthias kha si. Khami ni 10 sung ih thil cangmi te ih Matthias an hril ngahmi kha theologian tampi cun an tisualmi a si. Pathian aw zianghman a um lo. Pathian ih aw neta bik a thlengmi cu Thlarau Thianghlim thlen ding hngak ding lawng a si. Dungthluntu pawl kha politics lawnglawng ih an khat tikah le Jesuh ih a rak simmi van hmun thurelnak ih ka to tikah ka dungthluntu pawl hlei ka kiangah nan to ve ding an ti ih Judah Iskariot a um nawn lo tikah anmahte idea an rak hmanmi ruang a si ih hi Matthias an hrilmi a si. Pathian ih hrilmi ngaingai van ih Judah Iskariot aiawh ih kan hmuh dingmi cu Paul hi a si ti hi mi tam sawn ih an zummi a si. Ih amah lawngte cucu Urim le Thummim dungthluntu, thukham hlun lam ih hrilnak ih an rak hmanmi puithiam pawl ih an hmanmi kha an rak hman ve ruangah Matthias ih kan hmu ko ding ti kha ei zumtu tete tla khin um. Ka sim duhmi cu khami ni 10 sung te ah khan Pathian aw a um lo ih a ummi cu Thlarau Thianghlim rung thleng dingmi kha si. Cucu ih Thlarau Thianghlim rung thleng dingmi kha an zaten an rak hngak timi kha kan hmu. Cule Lanta puai in Jesuh thihnak kha a khih hmuh ih, Thlaithar puai in Jesuh thawhsalnak a khih hmuh. Cule hi Pentecost Day kan timi kha 50 days after first fruits is the Feast of Pentecost. Lehlam zong kan sim sile hi Pentecost timi hi kawhhran dinthawknak a si tiin kan sim thei ding. Cule Jews pawl in daan peknak an ser ih kannih in Thlarau Thianghlim peknak ni sunglawi kan hmang. Cule Puithiam Hnaṭuan bung 23 cang 15nak lam kan zoh asile, hi thlaithar puai an hman ih an ei dingmi tete kha a rak sim. Cuih thlaithar puai ih sanghlom hnih a kenmi cu Thlarau Thianghlim ih baptisma le pumkhat kan sinak kha a langtermi a si. Jew pawl an ra ih Jentail pawl in, Jew pawl cu khami ni ah an ngah ih Jentail pawl kha Cornelius inn ah kan ngah timi kha a background kha ka vun sim ta duh. Culen ziangvekin Thlarau Thianghlim a rung thleng timi kha kan vun sim peh ding ih, bung 2 cang 2 ihsin cang 3 kan zoh asile, thlipi awn thawm vek, meisa alh a simi vek, a ṭhen aw reromi lei pawl vekin an hnenah a rung lang a ti. Thlarau Thianghlim kha phun thum in an hnenah hin a rung lang. Himi vekin Thlarau Thianghlim ih cangvaihnak thawn bang aw deuhmi hi thukham hlun san ah kan hmu ih, cumi cu zo hnenah ti silen Belshazzar hnenah khan a rung lang ve. Cumi cu Jerusalem ih Pathian ih bungbel thianghlim pawl kha an la ih, zu innak ah nomcennak ding hrangah a rak hmang ciamco ruangah Pathian a thinheng ih, an zu in ih nuam zetin um lai ah kut bulpi in pharpal ah, "Mene, mene, tekel upharsin, cuaithlai na si ih na tling nawn lo, na ram ṭhekdarh thluh na si ding," tiah a rak sim. Khavek deuh in Thlarau Thianghlim khal hin hitawk hmunah hin ih mangbangza in a rung thlengmi kan hmu. Hi Thlarau Thianghlim ih atu san vekah hi vek ih thleng tengteng ding le cangvaih tengteng ih hngak ding kan si lo ih kan sungah um zo ih a duhthlannak hmangin mangbangza cangvaiter thei ringringmi kan si timi kha hitawk ah hin ka sim duh. Manglam vek le emotional vek ih Thlarau Thianghlim cangvaihnak hawl ding kan si lo. Cun phun dangdang ih a lang ruangah Thlarau Thianghlim tampi tinak a si lo. Aw, himi te ka run sim fiang sal ding. Thlarau Thianghlim a rung thlen pekte ih a rung lang dan kha phun thum in a rung lang. Cuih phun thum ih a rung langnak ruangah Thlarau Thianghlim kha tampi a um tinak a si lo. Thlarau Thianghlim pakhat a si nain a lang dan kha phun dangdang in a lang men tinak a si. Cuih ruangah minung tampi in tulai ah Thlarau Thianghlim a codan tete kha a bang aw lo khi kan um ih ti. Thlarau Thianghlim ti ih an puh ve tikah cu an comi thu kha kan va theihpi ve lo tikah cun a phunphun in nan vok thah a ṭul a si ti thul. Cuih sin khitawk tlangah Pathian in rawl ul ding tiin in fial ti vekin si maw? A phunphun ih khavek ih simtu tete tla kan um ih a ziang a va si khal a si le Thlarau Thianghlim a thlengmi hi Baibal thawi kan zoh a si len Pathian thu thawn a si maw a si lo timi kan tahṭhimnak ding cu Pathian thu hmangin si. Pathian thu thawn a kaih awmi a si lomi hi cu voi tampi Thlarau Thianghlim kan puhmi hi kan emotion, kan ruahnak, kan phurpinak men khi a rak si pang ding ti hi phan umza ngaingai si ti kha tawkah hin hi ka run sim sal duh. Culen ṭong phun dangdang in an ṭong timi hi ziangvek a si timi hi atu lai san ah te um lai maw timi hi nahin i kan zoh sal ding i, hitawkah hin ṭong phun dangdang in an ṭong i mitu kan vun zoh a si le Thlarau Thianghlim a rung thlen ni ah hin mipum hi 120 kiangkap an si i, asinain a kiangkap i thil thlengmi ruang i a ra zohtu pawl hi hmun dangdang ihsin miphun 16 in 18 karlak an si. Cumi pawl in mangbangza a simi cu Thlarau Thianghlim in dungthluntu pawl an vun khat tikah le cuih a ummi pawl an khat tikah an ṭongmi kha anmai ṭong in an ṭong nain a theitu pa, a theitu nu in anmai ṭong vekin an rak thei. Cumi cu Thlarau Thianghlim ih cangvaihnak mangbangza a si i, tui theih lo ṭong, a dudu didi da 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 ti i kan zirh awkmi pawl vek hi a si lo timi hi hinah hin kan theih dingah a thupi ngaingai. I culen atu lai ah theih lo ṭong himi hi i nasa zetin kanmah Mizoram khalah sehla, kanmah Lailam khalah sehla in influence zet i theih lo ṭong hi Thlarau thilpek kan comi a si ti khi a um i, a zate cun a si maw si lo ti hi kan va relsak thluh thei lo. I amah lawngte Paul in Korin mi pawl hnen i ca a kuatmi khi vun zoh sehla, Korin mi pawl khi zumtu piangthar pekte an si tikah napi in a kawk ngam lo. An buainak tete khi vun zoh awla milem hmai i rawl ei ding ei lo thu vek ah an buai. Cule a pa i nupi tla rak ihpi i a uang aw ti vek. Cuih sin, an buainak tete khi hlawhhlang biakinn i an retmi pawl thuhla ti vek. Zumnak lamah khin an nauhak tuk, ṭonghriat lo thu khalah hin sisehla, sumdawnnak lawngpi an colhnak hmun a si tikah kawhhran Paul in a din ṭheh hnuah khan an thlarau hi a ṭhang thei lo. Zumtu piantharnak rei zet zo nain thlarau nun ṭhan thei lo hi a poinak em em cu midang nun a siatsuah lawng si loin mai hrang khalah phurrit a si. An nun hi a ṭhang in a ṭhang thei lo i, cuih ruangah Paul in a kawk ding le an no tuk a thi a thei fawn. Cuih ruangah tuaivuaih zawng in ka u le nau le pawl ka lo sim ding. Theih lo ṭong in nan ṭong rero mi 1000 nan ṭong hnak cun maw, theih i, mi i theih in nan ṭong mi kha man a nei sawn si. Cuti nan ṭong ding cang a si len a lettu um lawlaw seh an ti. Kan dungah Facebook ah ka rak hmu dah i khati theih lo ṭong i a ṭong letmi kha nan rak hmu dah maw? Ka lung a leng. Kha vek i ṭong let kha ka hmuh voikhatnak si i a ṭongtu i sim duh dan vekin a let maw cu kan va theihthiampi lo i ti. Kha hitawk ah hin ṭong hriat lo a timi hi Paul hin a support lo zet ti kha cu a lang. I ziang a va si khal a si le, mi in Pathian an thangṭhat i an thinlung i pawkkuai ruangah Hallelujah an ti i lungawinak thawn ban an phar i an lammi cu kan soisel, ka va soiselnak kha a si hrimhrim lo. Asinain Malaysia i pastor kan ṭuannak dingah hin, Pentecostal an si i interview in tuah i ṭong hriat lo na pom maw in ti. Cucu, ṭong hriat lo hi mi in ziang vekin Thlarau Thianghlim an pawl an co timi cu ka pom le pom lo cu ka lo sim thei lo nain atu i Thlarau Thianghlim nan kawh dan vek hi cu kei ka pom lo ka ti. Annih kha cun khawm hlanah khan music thawn he le chet an ti, member 800 lai an si, Yonggi Cho ratnak hmun kha si. Ka cucu music thawn he le chet lo ti Thlarau Thianghlim kawhnak ah an ti di di da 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 an ti an au ciamco i kei cu khami an tuah sung hmuahhmuah kha thlacam ning ka theih sung hmuahhmuah kha thla ka rak cam thluh i thlacam ning ka theih nawn lo si le cu ka rak meng, ka meng phah phah i ka zoh i a thup ten ka zoh thup tikah khin mi hrekkhat tla cu an vak i tin an beuh phah phah cu. Cun hi vek i Thlarau Thianghlim i tlaknak dingin nan komi hi cu kei cu ka pom lo si tiah ka ti. Himi na pom lo si le pastor kan lo lak thei lo an ti. Himi ka pom lo ruangin lak lo ding si le in lak hlah uh. Kei Thlarau Thianghlim ka pommi cu Thlarau Thianghlim keimah i a nungmi a cangvai a si le cu a ṭul le cu ka lam pei cu. A ṭul le cu ka mitthli a tlak pei cu. Asinain Thlarau Thianghlim hi keimah ah indwell a si zo. Jesuh Khrih ka zum ve tein 100% keimah sil, i sut, hriak i thih zo. Cui ummi Thlarau Thianghlim cu ka nuntu zia hmangin a presenting kha a thleng aw theimi a si. Atu Thlarau Thianghlim nan kawh dan vek hi cu a biblical lo a si tiah ka ti. An hmai sen thluh i pastor pasarih riat lai an si i, cu anmah hnen i pastor ṭuan ding ka si lo ruh i, kanmah Laimi hnen i ṭuan ding ka si ruangah cu in lak thotho i, kum 2 zik tiang lai cu sinah kan ṭuan. Ka sim duhmi cu hitawk i ṭong hriat lo an ṭongmi hi, theih lo i an ṭongmi a si lo timi kha nahin ka sim duh. Cule ziangtin an cangvai timi kha Thlarau Thianghlim cangvaihnak te kan zoh ta ding i, Thukham hlun ahcun a duhnak hmun ah a cangvai i, culen a hlosal, a kaisal ti. Ṭhimnak bang a sersiamnak ah Thlarau Thianghlim a cangvai, asile van a kaisal. Cuihsin Samson tla kha cahnak a pe. Cahnak a pe i a kaisan sal. I khati vek khan a kaisal. Asinain Pentecost ni hlan, himi kan zoh ihsin Pentecost ni hlan ihsin Thlarau Thianghlim a um zo ti kha i kan theih dingah a ṭha ngaingai. Jesuh a thi a thawhsal hnu lawngah camlanta dingin kan hnenah a um a si. Thlarau Thianghlim hi kan nah Laimi tam zet kan ruah dan ahcun tiṭum nau le ka zirh ding ka ti nain an thinlung a hnok ding ka phan ruangah kannih ruah dan ahcun pa hi khabe hmul sau hmiar hmiar i to, fapa si le a malte tlangval deuh i veivak huaha ding hrawng le Thlarau Thianghlim a si le malte ruara ding hrawng khi kan mitthlam ah um ṭheu cu. Bible i in simmi ah hin a si hrimhrim lo. Thlarau Thianghlim hi personal a si timi hi an zaten sinak neimi an si nain pakhat. I siaciaute simmi ah khan a fel ka ti zet i, sungkua innsang ah hin member pathum um kan um i, pali kan um i, sungkua kan si hnu hnu cun kanmah sungkua ah khan member kan ummi zat kha a vong lang cih mei. Pathian an sinak ah pathum kha an si mei. An sinak zate kha i bang aw thluh an si timi kha Thlarau Thianghlim sinak kha ka run sim leh sal duh. Hi lam cu tam tuk kan feh lo ding. Thlarau Thianghlim hi kan hnenah um lo sehla Pathian thu kan thei thei lo ding, Pathian duhnak khal ziang ti hmanin kan thei lo ding. Cuih ruangah Korin kuat khatnak bung 3 cang 16nak ahcun, "Nannih cu Pathian ih umcilmi, Pathian ih biakmi Thlarau Thianghlim ih umnak a si kha nan thei lo maw?" tiah in sim. Thlarau Thianghlim hmuhsaknak tete ka run sim ta ding. Thuro vekin a lang caan a um, cumi cu thuphurtu vek ih lang caan a si. Cun thli vek ih a lang caan a um, cucu mi mit ih hmuh thei lo sinain huham thil ti theinak nei zetmi a si ti langtertu a si. Meisa vek ih lang caan a nei. Cuih meisa vek ih langmi cu Pathian thu cu meisa vek a si ih a thianfaiter, misual pawl a kangralter thei timi a langternak a si. Hriak vekin a langter caan a um. Hriak cun meisa a vangter, Pathian thu huham luangliammi a hmuhsak, Pathian thu kan sung a nungtertu a si. Tidai vekin tla a lang, a kholhfai, nunnak a pe, di a riamter tinak a si. Hminsinnak tacik in pe, cumi cu neitu hammi kan si tinak langtertu a si. Culen hamnak, amah khansaktu, Pathian hnen feh ding ih hamnak in tuahsaktu timi pawl kha a si. Ziang kha si le lecture vek ah a vung cang David hminsin a har deuh ding ih, a study duh kan um a si le himi kha ka lo kuat thei, ka lo pe thei ringring timi kha ka lo sim duh ih, tuihsun hi projector tuan ten khati Bluetooth thawn connect thei a ngah cih ding ka ruat ruangah nan hrangah ngai har deuh ding in rak theithiam hram uh ti kha ka run sim duh. Thlarau Thianghlim ih a cangvaihnak khami ka simmi pawl, thli, meisa, thuro pawl hman kha thungai thlak ih nazi pathum pali zirtlak rori a si. Cumi kan hmuh theimi cu Pentecost ni Thlarau Thianghlim a rung thlen dan vek hin atu ih zumtu kan zate hnenah Thlarau Thianghlim ih voi tampi cu kan hnenah phun dangdang in lamzin in hruaitu vekin, a cian in petu vekin, nun in simtu vekin, harsat caan ih in bawmtu vekin a phunphun in Thlarau Thianghlim ih kan hnenah a cangvai ringring ti kha in sim duhmi a si ti kha ka run sim hmaisa duh. Ziangah Pathian in ṭong dangin a ṭongter hai timi kan zoh peh leh sal ding. Hihi Babel ih linglet a sim duhmi a si. Kha Babel ahcun an nunphung kil duh ah an pungkhawm aw ih Pentecost ni ahcun Thlarau Thianghlim baptisma co ngah ding an pungkhawm aw. Culen Babel ahcun an ṭong an thei lo ih Pentecost ni ahcun an ṭong an zaten an thei aw. Cule Babel ahcun Pathian in a ṭhekdarh hai ih Pentecost ni ahcun kawhhran sungah pumkhat ah a um awkter thluh. Cun Babel ahcun an hminthannak ding hrangah cuih Babel cu an tuah ih Pentecost ni ahcun Pathian hminthannak ding hrangah an tuah. Cun Babel cun Pathian an dokal ih Pentecost ni cun Pathian an sunloih. Lehlam ih kan sim asile ṭong danglam a peknak san hi Thuthang ṭha hi miphun zate hrangah a si timi langtertu a si. Kan zaten kan ṭong a bang aw lo, kan umnak hmun ciar in kan ṭong a bang aw lo nain Thuthang ṭha hi mi zaten thei seh timi hi a duh ruangah Thlarau Thianghlim in hi ṭong dangdang hi a peknak a si timi kha tawkah hin ka run sim bet sal duh. Kha a thu kan siar peh vivo asile dungthluntu pawl ih umdan an zoh tikah a kiangkap ih hmutu pawl in zuri an rak puh. Kha ziang ruangah zuri lamlam an rak puh ti asilen, thukam hlun san ihsin kan zoh asilen, zuri hi mi pakhat ih mizia mangbang ih a thleng ṭheu ruangah a si bik. Punghman si lomi kha danglam deuh ih a thleng ṭheu ruangah zuri kha an rak puhnak san a si. Ṭhimnak bangah Noah tla kan hmu ih ti. Cuihsin Eli tla in Hannah thlacam reromi tla zu na ri maw si ti tla in a puh kha. Khavek bangin mi pakhat punghman normal lo ih danglam deuh ih vun thleng awk veten khami kha zuri ti ih an kawhmi a si ruangah zuri ti ih an rak kawhnak si. Kha zuri le Thlarau Thianghlim ih khat hi malten ka vun tahṭhim sal ta ding. Zuri cun zu an rit veten an sinak kha an hloh. Thlarau Thianghlim khal Jesuh Khrih nun ih kan neih veten Khrih nun sawn kha kanmai nun si. Cuih ruangah Paul khal in nun ka nei nawn lo, tui ka nun hi cu Jesuh Khrih keimah ih um a nung sawnmi a si, tiah a ti. Zuri hi Mizoram ka um lai ah kan rualpi pakhat hi zu a rit lo le hi ningzak nei ziamzi te daite ih ummi khi a si. Zu a vun rit vete cun buainak ta rori hawl, mi siatsuah ding ta rori khi hawl ih amah kilak hin kan buai thei zet ih ka hmuhmi cu ziang a si ti si len, Midang cu sim lo, a fim hring hnuah ka ti. Midang cu sim lo, nangmah hrimhrim ka lo zoh hin maw, zu ah hin Satan a tel ding ka zum ka ti. A lung a awi tuk lem lo nain ziang a sawh ti, na mizia thleng awk dan hi linglet rori in a thleng. Himi cu a nungtu a um ko ka ti. Zu an rit vete cun control tu a um. Thlarau Thianghlim an co vete in Khrih in an nun kha a hruai, a control timi kha hin a lang. Culen zuri pawl khi an ral a ṭha. Hi tawk i nu pawl kha vun lo sut sehla nan pa pawl fim hring lai rel duh lem lo, zurit ruang i lungawi lonak rel cimco nan um men thei ti. Mirekkhat pawl khi fim hring lai rel ngam lo mi khal zu malte vun kam nam vete an lungawi lonak phorh ciamam i, i nupi hmaika cun sintit bang i huaisen zet khi a um thei i cucu zu an rit ruang a si. Thlarau Thianghlim dungthluntu pawl khal an khah vete cun ṭih an nei nawn lo lawlaw. Zoh hnik hmanh uh. Thlarau Thianghlim an ngah hlanah khan Jesuh Khrih i ṭongmi ziang a si ti si len, leilung tlun hmun zakip ah Jerusalem ihsin thokin Thuthang ṭha sim dingin a thlah i a simmi a si. Cui feh suak uh ti i a thlahtu cun a ṭong netabik ah ziang ti hna ti si len, hngak uh a ti sal. Cui ruangah an hngak hlanah hi Thlarau Thianghlim an co hlanah maw, Jesuh Khrih van a kai hnu hin dungthluntu pawl hi thih an ṭih ngaingai, khui hman vak ngam lo an si. Ziangahtile an rinsan bik, an master bik rori cross par i an khen that thluh hnu cun anmah khal thih an ṭih ve thlang. Asinain hi Thlarau Thianghlim i an khat veten thih ṭihnak nei loin ralṭha zetin Thuthang ṭha an sim ti hinah hin kan hmu. Kha Peter i thusimmi te ah khan i malte ka vun feh sal ding a tawi zawngin Peter in thu a sim i Joel cabu nganmi kha a vun lak i, hi Joel i nganmi cabu hi a thleng zomi thu a um i culen a ra thleng lai dingmi a um. Cumi cu Pathian thu kan thleidan ding, a thiam ah ding kha a ṭha zet tiah ka ruat i, cumi cu ṭhimnak bangah Jesuh i ni, Khrih ni timi le Bawipa i ni timi tla a sim. Baibal in Khrih ni a timi le Bawipa i ni a timi hi a sim duhmi a bang aw dah lo. Khrih ni a timi cu kawhhran a laksoh le tohkham var thuṭhennak a simmi a si. Bawipa i ni a timi cu kawhhran laksoh ṭheh hnuah kum 1000 uknak a ra thleng dingmi thu tiang kha Bawipa i ni ti i a simmi a si timi kha hitawk ah hin kan theih dingah a ṭha ngaingai. Cule hitawk ah hin Jews pawl in an ruah ṭheumi cu Mipum Siarnak bung 11 kan zoh a si len, Eldad le Medad in Thlarau Thianghlim an co ve i Mosi hnenah an va report i Mosi in, "A, kanmah vek i an ngah cu lungawipi ding sawn si, ziangah nan dodal?" a ti. Jew pawl i ruah dan ah cun Thlarau Thianghlim cu mi hleice pawl lawng i comi a si ti an ruahmi a si. Asinain hi kawhhran ni Thlarau Thianghlim Pentecost ni a rung thlen ni hi cun mi hleice pawl lawng kha si loin mi zaten Jesuh Khrih a zumtu pawl in Thlarau Thianghlim kan co timi kha in theihternak a si. A sunglawi tuk. Dungthluntu bung 1 ihsin bung 10 hi kan zoh a si len, thleng awk rero lai caan a si tikah voi tampi cu tuisun ni i apply kan tuah thei lomi tampi a um. I ṭhimnak bangah dungthluntu pawl i thilmak an tuahmi te pawl tla khi tuisun ni ah anmah i thilmak tuahmi vek i kan tuah tum ciamco si le mualpho tla olte. Cun ṭhimnak bangah Thlarau Thianghlim an co dan tla kha Jesuh Khrih rundamtu ah an co ṭheh ve ten Thlarau Thianghlim i kan co. Asinain Cornelius te in an co ṭheh hnuah khan Peter le John kha an feh i thla an cam a ti. Thla an cam ṭheh hnuah Thlarau Thianghlim a rung thleng a ti. Cumi vek i kan feh a si len, kawhhran hruaitu pawl le pastor pawl le deacon pawl lawng i thlacamnak lawngin Thlarau Thianghlim kan co thei tiah a cang ding. Anmah san lai kha thil a thleng awk rero lai si, a thar tuk ruang i an theihthiam lo ruangah Jesuh Khrih kan zum ve te Thlarau Thianghlim kan comi kha nan co ho khaw ti i an fiang puppi theinak ding hrang i Pathian i signal a pekmi a si timi kha hitawk ah hin thil a thleng awk rero mi kha i malte vun sim kau deuh seh ti kha ka sim duhmi a si. Ka ṭheh zikte cang 33nak ah Jesuh cu Pathian in a kaitho zo a si ti kha kan hmu. Peter thusimmi lawng hmangin thawhsalnak thu pali in kan zoh tlang ta ding aw. Jesuh Khrih a thosal timi hi nau le pawl ka zir i ka sut ciamco hai i leilung tlun sakhua pawl le kanmah Khristian Jesuh Khrih kan danglamnak ti kha ka sut tikah sim ding tampi an thei. Leilung tlun sakhua an biakmi Pathian pawl in an tuah ṭheumi le Jesuh Khrih tuah ṭheumi cu a pakhatnak ah an zirh. Jesuh khal a zirh, leilung tlun Pathian pawl khal an zirh ve. A danglamnak a um lo. A pahnihnak ah thilmak an tuah. A A phunphun in thilmak an tuah ih Jesuh khal thilmak a tuah ve. Danglamnak a um lo kan ti ding. Asinain leitlun mi pawl Pathian cu thihnak nei ih thosalmi zohman an um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawng a thi, thihnak in a thosal. Cumi cu Piter in hitawk ah hin a simmi pali te hin himi sung vel lawng hmanah hin rinsan a tlak tuk. Nan thahmi pa kha Nazareth mi Jesuh rori a si, midang a si lo, a ti. David ih prophecy pawl a kimnak ding a si, a ti, a vun ti bet. A thawhsal hnuah mit rori in kan hmuh ih ei tlang ih to tlang ih van a kai tiang hmutu kan si, a ti. Cuih tlunah Piter in a ti betmi cu, Thlarau Thianghlim ka thlah ding a timi kha a kim taktak hi nan hmu maw? A vun ti betbet. Cuih tlunah kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhsalnak hi kanmah rori mit ih hmutu kan si ih, tuihsun ih a rung thlengmi hi a tiammi vek ih a thlengmi a si ruangah hnong hrimhrim hlah uh. Nan el a si khal sile hi cu nan el thei lo ding, tiah Piter in hi a thusimmi hmangin kan Bawipa Jesuh Khrih a tho rori a si ti kha hitawk ah hin Piter in a vun nemhnget leh sal. Thlarau Thianghlim a cangvaih tikah mi nun ah ziangtin hna a ṭuan ti si len, Piter ih thusimmi an theih veten number 1 nak ah an sual an thei aw. Cu ṭheh hnuah an sual an sir, cu ṭheh hnuah baptisma lak dingin a sim. Jesuh Khrih rundamnak Thuthang ṭha kan sim ih John bung 3 cang 16 zan hnih ka zir ih nau le pawl, hitawk ah whoever believe in him, amah a zumtu pawl cu timi, zumtu, believe timi khi minung tampi cu khi zum timi khi hna ih theihnak lawng, hearing lawng ih cemmi a um, understanding lawng ih cemmi a um, knowing, sunglam rori nun a theih lomi khi kan um. Cumi cu Bible ah James bung 2 cang 14 in cang 27 ziangtin in tahṭhim ti si len, zumnak phun thum in a tahṭhim. Zumnak thi, Satan zumnak, zumnak nung tiin in tahṭhim sak. Ka sim duhmi cu ziang a si ti si len, Jesuh Khrih Thuthang ṭha kan theih veten kan nauhak lai sin Jesuh Khrih Thuthang ṭha kan thei. In rundamtu a si ti kan thei. Asinain cuih kan zumnak cun ziangvek level ah in thlen? Voi tampi kan zumnak cu Satan ih level tluk fang a si. Satan ih zumnak level cu ziang a sim ti si len, Satan in Pathian thu a thei ih a ṭih a ti. Feeling tiang a thleng, intellectual ihsin feeling tiang a thleng, asinain thil ṭha tuah a ban lo. Cucu Satan ih zumnak a si a ti. Zumnak nung timi cu Pathian thu an theih ṭheh hnuah an sungah ziangha tiin a puakkuai, a puakkuai thluh hnuah ziangha kan tuah ding ti Pathian an ṭih. Pathian an ṭih veten Piter in an tuah dingmi a sim. Thlarau Thianghlim ih kawhhmuhnak a si. Minung tampi cu Pathian ih ka hla in pekmi kir sal uh si timi ah khan a cang neta bik ah ka run tel ih, Sema Hmingte ih sakmi ah khan minung tampi cu sual sir timi hi, kan Laimi tampi kan sual kan sir kan timi hi sual sir, Bible ih sual sirnak si loin sual theih a si. Kan sual lawng kan thei. Sual a si ti theih men kha sual sir a si lo. Sual a si ti theih ih mitthli tlak men khal kha sual sir a si cuang lo. Sual sir timi cu lamzin thleng, dung tun rori timi kha a sim duhmi kha a si. Cumi um loin piantharnak timi hi Bible ih in zirhmi a si lo. Cun baptisma Piter in a fialmi hi minung tampi tu kan umnak khalah hin sisehla Mormon pawl khi hmun dangdang ih rami kan si ih ka lo thei lo ih Bible thu vekin ka sim mai ka ziang khal le nan kawhhran doctrine le nan ṭhanlennak thawn a rak kalh deuh a si le i in rak ngaithiam uhla kan sui nui thei. Hitawk ih Bible ih keimah ih ka hmuh, in simmi ka simmi a si ti. Baptisma kan pom dan cia hi a bang aw cio lo. Tu unau Mormon kan umnak khua pawl khin ziangtin ti si le baptisma co lo si le cu vanram kai lo ding an ti top si ko. I baptisma lak hi Bible sungah pathum in kan hmu. Cumi cu pakhatnak cu a theithei a latu an um. Culen a hnihhnih an um. Culen a phum ih phum a um. I cucu ziangvi zawng ih kan va co a si khal a si le, baptisma hmin kan pek a si ahcun a dik tla si thei, dik lo tla si thei, Pathian thu a thuk tuk ruang kan thei thei lo. Asinain kan palh ṭheumi cu ziang a si ti si len, baptisma co lo a si le vanram kai lo ding ih kan ruah ṭheumi hi Bible ih in zirh dan a si lo timi hi kan theih a ṭul. Baptisma kan co ding ih in simmi cu Jesuh Khrih Thuthang ṭha kan thei ih sual sirnak thawi amah kan cohlan hnuah a dung kan thlunnak ding hrangih obedience life hrangih kan tuahmi confirmation a si. Amai thu kan thlunnak ding hrangih kan langtermi a si. Kha cuti a si len, baptisma kan co lo ih vanram kai lo ding vek kan ruat a si le, Jesuh Khrih a thih ni ah khan tuini ah Paradis ah kan tong aw ding a ti, baptisma a co man lo cu te. Thukham hlun ih zumtu pawl te ziangtikah baptisma an co ding ti kha a si. Cuih ruangah baptisma hi co hlah uh ka tinak si lo. Minung tampi cu rundamnak kan co hlanah baptisma kan co ih vanram kai dingah vanah kan kuat aw thluh lawk mai ih sunglamah Thlarau Thianghlim ih tacik khennak Thlarau Thianghlim conak kan nei lo veten cuih baptisma cu Jesuh thuthlunnak ding hrangih testimony ṭha si loin Jesuh tonnak ding hrangih khamtu ah a cang ṭheu. A poi ka ti tuk himi hi, cuih ruangah Pathian thu hi kan feh palhmi tete kan theih dingah, ka sawm a duh ngaingai. Ka thu ka khar ding. Ralṭhatnak thlarau an co vetein ziangha ralṭhatnak thlarau an comi cu an hman ti si len Khrih thutheihpitu sinak ding hrangah an ralṭhatnak kha an hmang. Ralṭhatnak hi a phunphun a um ih hlanah khan hla ka rak tuah dah in ralṭhatnak hi sup awk theinak ralṭhatnak a um ih tuah ṭulnak zawn ih tuah ngam theinak ralṭhatnak a um ih tuar ṭulnak ngam ruang ih tuar theinak ralṭhatnak a um. Hi tawk ih ralṭhatnak hi Thlarau Thianghlim a thlen vete ralṭhatnak dungthluntu pawl an neihmi cu Khrih thutheihpitu an sinak ah an ral a ṭha. A pahnihnak ah ziangmi zawn ah ral an ṭha ti si len Thuthang ṭha phuannak ding hrangah an ral a ṭha. Ralṭha zet ih Thuthang ṭha dinpi ngamnak ding hrangah an ral a ṭha. Mi nun thleng danglam theitu ding hrangah an ral a ṭha. Ziang ruangah ti si len leilung tlun nehtu an neih zo ruangah a si. Pathian hmin sunglawi seh. Mizan ah Joshua Van in UFC a vun neh vuivo ih kan lungrual cio hai kan post celcel ih, Joshua Van ih kan lungrual vek hin lungrual thei hlerhlo sehla va ṭha zik ve aw ka ti. Kei tla ka rak um hun te ka rak lungawi ngaingai. An thong awk kha, a cem zik zawng te khan mi live mi kha ka Facebook ta ka vun hmuh ngai. Ka rak lungawi zet. Cun tuizing ah hi tawkah hi Pa Thang le thawn tennis final ih world record lan rori in ti kha, Sinner le Carlos an bei uh ciamco in nazi 5 luan rori cu, Carlos kha voi hnih rori a sung nain voi hnih sungmi rori cu a hun lehthal sal ih a neh sal cu, kan nu le pa le kan umnak khua hman in thei lo tu ding si nain kan rak lungawi ve ngaingai. Ahcun hi khawm zuk zongah khan hi siapa thawn result kan vun zoh keuh ki ih, siapa kan neh tu ni cu, ni kha Spain a si, kei kha Portugal ka si cu. Ronaldo in phala a thlir luai lo lala sal ih ka sim duhmi cu ziangha si ti si len leilung tlun ih nehnak hlawhtlinnak timi tete kanmah hnaṭuannak cio khalah si, pumpak nunnak cio khalah kan zuammi tete kan vun ngah tikah khin lungawinak in kan khat. A dang zuam sin duhnak in kan khat. Himi pawl hmuahhmuah tlunah nehnak hmuahhmuah lakih nehnak sunglawi bik co leitlun neh theinak timi Thlarau Thianghlim co si. Cuih Thlarau Thianghlim kan co hnu lawngah hin ka hla pakhat ih ka telmi ah fimnak timi ah khan rak ngai hram uh, Sawmte ih sakmi ah khan at dan bang aw cio cio khalah, fim dan bang aw cio cio khalah, Pathian Thlarau Thianghlim a neitu pawl cun maw Pathian in a ṭul dan le hmun a tikcu le caan ih zir in remruah thiam theinak in pek. Tuar a ṭul caan ah tuar theinak in pe. Kan khuakhan thiam lomi tiangin a lenglam tiang Thlarau Thianghlim in in hruai. Cuih ruangah ka duh tukmi cu Thlarau Thianghlim neih hi maw the best supervisor, manager rori si ka ti. Nunnak ih vun tep taktak hi cun Pathian thu hi a thlum a thaw tuk lawmam ti uh law. Zumtu pawl hmunkhat in umkhawm ding hruaitu kha Pathian thu a si ruangah, Pathian thu ruangah tonawknak ah hin thluasuah a um. Pathian thu ruangah tonawknak ah thluasuah a um. Tuan ih ka simmi kha ka vun nolh sal ding. Tuihsun ih ra suaktu hmun bang zetin tikcu le caan ṭha pe, tikcu le caan pe in Pathian biakkhawmnak ah kan ra ih kan kiangkap ummi pawl vun zoh hnik uh. Taksa dan ahcun kan bang lomi tampi an um ding. Kan hnaṭuanpi pawl hi millionaire lawnglawng an si. Millionaire ke an nom awk dan cu ka zoh ih, nannih pawl hi cu Pathian thu lo sim lo kha sehla nan thih hnu hremhmun nan tlak khal le a ṭan tuk ka ti. An len dan ta hi cu a mak. Cumi pawl thawn hi minung panga hrawng lawng hi hnaṭuan tlang kan si ih, kan dinhmun tla hi cu, an duh lomi hman nei ban lo khi ka si. Asinain sunglam ah hin ka zoh rero tikah hin ka thinlung a nai, ka thinlung a ṭap ṭheu. Duhdawt zetin hna kan ṭuan tlang ih leilung tlun a cem tikah cun vanram ah in hmu ding si khawh, leilung hremhmun ah an tla tulto ding si khawh ti khi ka zoh tikah khin ka lainat. Asinain maw caknak nei lomi Thuthang ṭha sim hi a har ngaingai. Korin kuat khatnak bung 4 cang 4nak ah ziangtin ha ti si len, thim thuneihnak ralpa Satan in an thinlung a phih ruangah Khrih Thuthang ṭha khal an let khan thei lo a ti. Cuih ruangah Sia Thang Thang nang tla Thuthang ṭha na sim le a hiar lomi cu sim duh hlah. Ci paoh men siseh la ti. Pathian thu hi cu thlarau lam thil a si tikah cu hmuh thiam theih lomi tampi um ding. Asinain hiar lo ka vun timi kha ka sim duhmi cu thinlung ih letkhannak tel loin Pathian thu hi ziangtik hmanah lut thei lo. Rundamnak thu malte in ka vun sim ke, ka duh tawk ke aw, ka kaa thaw tuk hi ka cem thei zik lo, ka khar thlang ding. Rundamnak thu hi thukham hlun ihsin kan zoh a si len, Pathian in Abraham hnen ih thu a pek tikah, Noah hnen ih thu a pek tikah, thu a pekmi pawl ah khin ziangtin rundamnak an co ti si len, Jesuh Khrih san a si lo nain a thu pekmi sungah Jesuh Khrih a um ruangah rundamnak an co kha. Cuih rundam an si theinak ding hrangah thukham hlun pawl in an tuah ṭulmi cu ziang a si ti si len, number 1, Pathian thupek. Number 2, cuih Pathian thu kha thupek lungawi te, thungai te rak thlun a si. Cuih thungai te an thlunmi ah rundamnak a ra feh vivo ih tuisun ni ah nang le kei rundamnak Pathian ih in pekmi hi rundamnak a zate in 100% hi Pathian ih complete mi a si. Cuih a ṭheh zomi zate hrangah nang le kei hrang ih kan tuah ṭulmi cu ziang a si ti si len, thuawihnak a si. Cuih thuawihnak, tangdornak thawi pomnak, thuawihnak tel loin rundamnak hi a co theih lo. Cuih thu minung tampi in kan rak zum ve ṭul a si, cuih ruangah kan tuah a tel kan ti, a cuih kan zummi ruangah kan tuah a si lo, a um ciami kha si kan va zum. Cucu thuawihnak thawi surrendernak a si. Cuih surrendernak tel loin rundamnak hi khui hmanah ngah theih lo. Timi hi tuisun ah hin timtuakmi lengleng ah hlapin ka run sim ih duhsaknak thawn rundamnak thu khalah sisehla, imperative move, thupek a simi cu lung aw, zum aw ti kha a si. Cuih zumnak tel lomi in rundamnak kha co theih lo. Jesuh Khrih zaten kan zate hrangah a thi nain Bible ih ka simmi whoever a ti. A hmaisa ahcun, "For God so loved the world." World a ti ahcun leilung tlunmi zaten in duhdawt thluh. Asinain Jesuh Khrih in pek ṭheh hnuah a kantat a run tuah ih, "Whoever believe in him." Whoever timi cu a kantat a tuah, believe timi cu amah, in him. Amah kan zumnak lawng ihsin rundamnak khua rak khang thluhtu Pathian kha 100% in kan zumnak ihsin felfai tein in coter a si timi kha hi kan sim duhmi sisehla, Thlarau Thianghlim tuisun ah na piangthar maw tiin lo sut sehla, zohman piangthar lo si kan duh nawn lo ti. Lamzin kap ih zuri kan ruahmi hmanhman Pathian thu theimi pawl cu na piangthar maw va ti sehla, piangthar e, nang hnak cun ka thar kei cu an ti. Ziangahtile pianthar timi hi a hlawk tuk cu ti uh law. Pianthar timi a hlawknak cu thih le vanram kai ding si cu. Cuih ruangah pianthar timi a hlawk tuk. Asinain a netabik ah ka lo sut duhmi cu piangthar kan ti a si len. If I ask you, "Are you born again?" You must reply me, "Sure, 100% I'm born again." And then if I ask you, "Do you have Holy Spirit?" How you gonna answer to me? Nan cumi cu ruat hramhram uh ti. Na piangthar a si le Thlarau Thianghlim na nei maw tiin lo sut sehla, ziangtin ha na answer ding? Cuih Thlarau Thianghlim na neihmi in teh ziangtin ha a lo hruai dan, ziangtin na pumpak ah a um taktak maw? Thlarau Thianghlim Jesuh Khrih ih mero ih a rat tikah maw, Khristian zaten la ding hlah khaw, Thlarau Thianghlim ih tasik a khenmi lawng kha a thlir ding. Cumi kan rak tel lo pang a si le cu, kawhhran ih kan pek awkmi hi a pamhmai tuk lawmmam ding ti kha sisehla, Pathian kan zate hrangah a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Oi.